Tidur yang ngorok itu kan sebenarnya diawali dari daerah-daerah pita suara, otot-otot pita suara, berhubungan dengan cara bicara orang tersebut. Gimana cara bicara orang tersebut? Biasanya kalau bicara ngotot, ada cara bicara ngotot, doyan bicara, udah kemudian ada ngotot. Ngototnya itu memang agar orang di sekelilingnya itu yakin, atau bagaimana caranya, atau ego itu menyatu di titik-titik tersebut. Nah, insya Allah yang seperti itu biasanya ngorok. Nggak banyak bicara Ustaz, dia diem tapi tidurnya ngorok. Banyak bicara yang tidak manfaat, kemudian ada penekanan, kan gitu ya, ada ego. Dia bisa aja nggak banyak bicara, tapi pada saat dia ngomong ada penekanan enggak? Saat dia ngomong ada penekanan, ya insya Allah dia masuk di range tersebut. Ngorok.